Bubagra Ishan Chandra Manikya thimani ulo bini bupayung Bir Chandra Manikya 1862 bishuo Tripurani Bubagra masao asukha Phiaba bini bupayung song Nil Krishna Thakur tai chokrodo song borokse Bubagra angna klayo nei British kurto akogno tisakha aro Nil Krishna no Bubagra angna klayo nei local kurto rai rupano ulo Bir Chandra Manikya ni ayangono witness eba sakhi rnai rok bangma bai high kurto Bir Chandra Manikya no Bubagra angna klayo nei kurto rai rekha 1869 bisini 15 March ulo 1870 bisini 9 March kasha kotorma panda khlaimani bisingtui Bir Chandra Manikya Bubagra masao asukha bo afru British rokno 125 rangsakni puisa markha 1877 bisini 28 November British hapang Bubagra Bir Chandra Manikya no Maharaja hnai upadhi rekha Bir Chandra Manikya Bubagra masao asukmani ulo Ishan Chandra Manikya ni bwsala Navadip Chandra no Yuvraj ni pod chongani hnai wansogui tonglaimani phiaba Bubagra Navadip Chandra no Yuvraj pod chongyawi bwsala Radha Kishore no se Yuvraj chongkha Navadip Chandra no ke bo akhini no tal thamsek romui nokono chobui tonkha aboni ulo Navadip Chandra Bubagra khorya khari kumillao thangi tongkha ulo arono bini bwsajala SD Burman eba Shason Burman asakha 1866 bisini 26 September Bharat Sarkarni kaisa decision no Bharat hakotorni Bubagra rokni kaisa notice rejakha abono rogui afurni simi independent Tipra ni thayo hill Tipra kokthanyo thebajakha hapangni documents rogo 1870 bisini 30 March British Bharat hapangni nojorana resolution ni raidao sajakha Raja thimani ulo bini bwsala raja angkhe bisani tax ni rang no baksa British rokno marwnai Rajani bwsala raja ingyawi alka borok raja angkha hinkhe bisani rang bebagno marwbainai jora kdwgma romui lusaiku kirok Tripurani kwbangma amsayo tai British rokni amsani gami rogo thangui joprobuyo Bubagra Bir Chandra Manikya ni molobo haino 1871 bisini January talo khorok 200 ni simi 300 sik lusaiku kirok Tripurani kwbangma amsayo joprobui borok bwtharo nokhuk soksao tai rangri rok segui telangbayo aboni ulo borok kasar tai silet amsayo thangui joprobuyo aro kisa British rokbo thekha a bisiono British rok kuki rokno domon khlaina bagui yapri romkha afru Bubagra Bir Chandra Manikya British rokno chubakha bo Tripura hani ariwo kaini kaitham sipai rokni tongthai senamui aro sipai rokno mrigri tongkha kuki rokno domon khlaiui British rok Tripurani arini bugla phasingo kotorma amsai romui British rok yaphao chobui nakha ulo 1874 bisio a amsaino British Empire ro khobjaka hnai saklaikha a thairokno British rok direct borokni empire ro khobui nama bai Tripura ha agini sai taibo chikonoi thangkha a thairokno longai tima tei khlaiui Tripura bai border line khlaijakha tabuk phano Tripura bai Mizoram ni border a longai tima baino ari ingui tongo British rokni interest ni bagui 1871 bisini 3 July khoroksa political agent chongui Agartala or horjakha a British political agent ni bumung AWB power a political agent Bubagra ni bisingni samung rogo yagrglak hnai sajakha Bubagra Bir Chandra Manikya ni molni simi Tripurao adunik jug hapakya hnai hinjago bini molo Tripura hao administration law education health society reformation abo hairokno kahamke palpalke senamui japjakha o molni Sak-Ham no tui saimana musungkhe o video tai education no tui hinke norok o video naimano Bubagra Bir Chandra Manikya ni langmao samung khlailangmani asukbai payakhu abono serai ke sokrubui salai phinai next video tini bagui asuk noisinai jotono hambai।